Kebaikan sekecil apapun yang kita lakukan itu, insya Allah, "Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah." Yang penting aja tello tapodangi ko elei. Pura tello doangi wenni, ai manu-anu ko engka nasu balemu, pura wello doangku tu wenni-wenni. Aja na tello tapodangi, eto. Tajenni bawang iro pamalakna Puang Allah Taala, saya yakin Bapak Ibu yang hadir. Ta? Allah itu tidak tuli, Allah itu tidak buta. Artinya apa? Sekecil apapun kata Allah, namo pekko beccuna mupagau, tette nawala Puang Allah Taala anu madeceng. Sebaliknya, "Wa may ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah." Sekecil apapun keburukan itu pasti akan diganjar oleh Allah. Muciko-ciko tauwe, mujasipaka, mutipu-tipu, mupeddiari tinna, mutanro-tanro tau dan. Ai, naisseng maneng Puang Allah Taala, mo de nissengi sidi pakkampong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail, alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwana ayyuna ahsanu amalana. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Yang terhormat Bapak Camat sempat hadir, yang kami hormati Bapak Lurah, yang kami hormati Bapak Haji, mantan Camat Cempa. Oh, pernah juga camat di Cempa, saya akrab beliau. Alhamdulillah. Kalau saya itu tidak susah dikenal, sebab itu mau muka pun. Iya. Cuma susah dicari. Sininna tomatoa malebbiki engke hadire. Pammasena Puang Allah Ta'ala, kemanne siki napitotoro siruntu maddeppungeng ri onrongnge dalam rangka acara takziah atas berpulangnya ke rahmatullah ibu kita, saudari kita, almarhumah Darmawati binti Lasanta. Mudah-mudahan kehadiran kita ini turut berduka cita dan membagi duka, dan yang paling terpenting adalah mendoakan beliau. Mudah-mudahan diberikan keselamatan di alam barzah menuju ke alam selanjutnya, insya Allah. Salawat beserta salam kepada junjungan kita Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengan salawat kita, kita mendapatkan syafaatnya ila yaumil qiyamah. Sebelumnya, mau bicara ogi lah, Robo. Ya. Ini tegak pole luar negeri kapang. Ya, alhamdulillah. Sininna tomatoa malebbiki engke hadire, ada ucapan ulama, walaupun ada juga mengatakan itu hadis, tapi kebanyakan mengatakan bahwa itu adalah ucapan ulama. Apa itu? "Laulal ahya lahalakal amwat." Bennengnge digagai tau tuewe, masesse to matewe. Iyanatu saba'na de to mate massama-samang. Cobanna mate massama-samangki, mega to masessa. Di samping degaga lemme'i. Yang kedua, degaga melo doangengngi. Nah, itu yang paling parah. Nah, sehingga Bapak sekalian, nassabari iyaro amatengnge de nassama-samang, parellu yala memenni sara aleta. Pekko cara male sara alewe, pertama, yakko engka wija narengngi Puang Allah Ta'ala, yakkuragai nattuju ri agamae, nangka masaraiki. Iyaro yaseng yala sara ale. Apa de nagaga pada-pada cilaka siddi tomatoa, narekko engka wija, depa to mate napanrasa-rasani. Depa to mate napattanro-tanroni. Depa to mate napanrasa-rasani, pattanro-tanroni, paterri-terrini, dan sebagainya. Bahkan saya baru-baru ini lihat di YouTube, saya hampir menangis, Pak. Ya. Engka dua ro makkunrai, nabawa mana lo panti jompo. Begitu dia bawa mamanya, pihak panti jompo bilang, "Apakah ibu ini rela menyerahkan mamanya?" Dia bilang, "Iya, kami sudah tidak bisa menjaganya." Sampai saya perhatikan mamanya itu di belakangnya, Sedihnya kisah luar biasa. Uli makkeda ro emma'na ro la malla perru tongeng anakku ilo beriangai. Ya. Terus ditanya lagi, bagaimana sekiranya orang tua ta meninggal di sini? Apa jawabannya ini anaknya yang dua? Kami tidak perlu disampaikan. Nauzubillah min zalik. Bisa dibuka di YouTube, Bapak sekalian. Bukan hoax, bukan. Iya. Jadi engka tongeng tu makkukkuewe anak-anak melle perru. Gitu. Jadi kalau dulu pernah kita dapat ada kata-kata tidak mungkin, sekarang ini sudah semuanya mungkin. Saya diundang ceramah di daerah Kolaka. Selesai ceramah, ada bapak dan ibu istrinya panggil saya ke rumahnya. Aga napodangnga, makkeda ko Ustaz e, dena gaga yaseng tidak mungkin. Makkeda ka magai, makkeda iyaro iya pura ka kasi yala ulawekku nilainya lebih 1 M. Dan saya tidak pernah sangka kalau yang itu yang mengambil. Saya mungkin ketika ditanya, ternyata, ah, tidak mungkin. Ternyata mungkin sudah. De naisseng makkeda atuangenna garo lino, tauwe naga de namainge. Iya. Sekarang pas sekali. Mungkin juga ibu sering lihat. Makkukkuewe ananae, nauzubillah min zalik. Generasi kita sekarang ini perhatikan, Pak. Wedding jaji engka ri pallawangetta. Toh? Biasa napattanro-tanro wija, napatterri-terri dan sebagainya. Ya. Kenapa saya tahu semua ini? Di samping saya banyak jalan, saya juga banyak tahu di pesantren. Ada ibu-ibu nabawa anaknya di pesantren, karena aku sesuai ka magi te pertama pesantren nasaba cau kaji anakku, iya cau to pale ko makko itu. Aya sa cau ko na idi. Maka dia ko iya sekira ka idi dua mi mana ka cau ki idi ko melo pak datu. Coba sekarang, Pak, orang tua mega mi to cau kasiro. Ya, tapi kalau sile palisu kira-kira indo na matojo nasabari ka apa siba emakna, siba bapakna. Itu. Saya sini teman-teman lebih kengkai diri, coba pelajari ro. Magi na mega anak-anak makkukkuewe bertingkah lain. Ya. Banyak juga yang melanggar dengan perintah Quran. Termasuk wa fisaluhu fi amaini. Susuilah anakmu selama 2 tahun. Lisuki kare mungkin. Kau apa kalau pasusu anak 2 tahun? Tassiulami nabbarianni, Pak, mitau i keppo. Cocok moi ga, Bu? Nah, pernah mau aku salah ya? Padahal itu perintah Allah. Nah, ternyata dikaji, Bapak sekalian, magiro Puang Allah Ta'ala nasuro atanna pasusu anakna 2 tahun. Dalam istilah Arab itu hadhanah. Semakin dekat anak dengan ibunya, semakin anak itu dekat di dada mamanya, itu semakin akrab sehingga maladde napakaraja tomatoanna matu ko marajai. Jadi itu ko pasusu anak itu makkeda sekedar pasusu. Karena dia bukan hanya menikmati air susu ibunya, tapi dia juga menikmati detak jantung ibunya. Makanya itu tenna tu na ya ko dipasusu ko makna sama magai, bukan hanya menikmati itu air susu, tapi menikmati denyut jantung. Apa itu munri pi itu? Tania tu ya makkeda. Alena miro. Sekarang mau meski itu mau lebih kengke hadir itu. Makanya akuasanna Puang Allah Ta'ala, iyanatu nassabari ananae mendengar sebelum lahir. Ta? Hikmahna itu, Pak, magi ro Puang Allah Ta'ala, "Wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal af'idah." Upancaji ko nasaba marengkalinga. Jadi anak itu sebelum lahir dia sudah mendengar. 120 wenninna tampu'na makkunraie, anak dalam kandungannya itu sudah mampu mendengarkan bunyi di luar perut ibunya. Ternyata banyak hikmahnya. Hikmah yang pertama apa? "Addibu auladakum qabla wilada." Ampi memenni anakmu sebelumna jaji. Iya, malah makkeda Sayyidina Ali, terlambatlah orang yang mendidik anaknya 15 tahun sebelum hamil. Ih, pikko carane ro? Makanya agama kita itu jauh sebelumnya memperingatkan, baru ki mencari pasangan, apa ki sappa jodoh, natoro menni agamata. Toh? Karena kenapa? Salah pilih gamma ko, istrimu yang pertama menjadi tanggung jawab, ada lagi anakmu nanti tanggung jawabnya begitu. Nasaba iyatu yasengnge indo anak de'na mabela pole indo'e sibawa ambo'e. Biasa mo tengkalinga kapang di, buah jatuh tidak jauh dari pohonnya. Alamana mo engka tacciddi-ciddi tomi bahasanana ro kalukue tuo ko coppo'na bulu'e. To? Dibuangngi buana magalinro-galinro no mabela. Ya itu. Apa biasa ni au pada jama makkeda, kapan nengka ambo panga-panga, indo pakkucci gore-gore, ai. De'na namabela itu anakmu tu, de'na namabela. Okko to tu, sukkuruki ko de'na mappakocci-kocci. Coba. Nah, makanya agama kita ini itu jauh sebelumnya memperingatkan kita, baru mencari pasangan, sudah diatur dalam agama kita itu. Nasaba magi engka diaseng tanggung jawab. Tania makkeda bawang lino melo yonroi. Kita ini pertanggungjawabkan nanti di akhirat. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ul ar ra'iyatihi. Idi pakkampi manekki tu, mesti leilo maneng matu laporan pertanggungjawabanta. Seorang suami bertanggung jawab terhadap istrinya, orang tua terhadap anaknya, imam terhadap makmumnya, pemerintah terhadap rakyatnya. Makanya tu yang kelinga te makkeda punggawa, oh, tanggung jawabnya marejji tu, Pak, lettu seri munri matu ilo tu. Iya, termasuk Pak Camat. Cocok mai Pak Camat. Iya. Iya, cocok lah ada nasi. Ya, ini sini teman-teman bikin kehadiri. Ya. Nah, jadi iyaro ana'e jauh sebelumnya itu, kuasanna Puang Allah Ta'ala, naparengkalingai memenni sebelumna jaji. Jadi iya metto ko tomatoa maceredde, nasengi ogi da. Tomatoa matike, paham, baru dia hamil, selalu mi berdoa. Ya Allah, mudah-mudahan anakku menjadi anak yang soleh soleha. Dia sering perdengarkan bacaan Quran. Bahkan, sesuai yang saya pelajari itu, boleh sekali-kali itu diajak anak kita bicara. Walaupun dia tidak terjawab dengan kita. "Hei nak, nanti kalau lahir ki, jadi ki anak yang soleh nak ya. Ya, aja mau pangerong-anro nak ah. Kero, aja mau betta ah." Nah, gitu. Nah, terus hikmah yang kedua, kenapa Allah lebih memperdengarkan anak itu, memberikan pendengaran? Begitu dia lahir, nah, kasih contoh nak barang Nabitta, diloreng iyaro anak ero diazani. Toh? De tu nakong kanana jaji tappa langsung kita ke, "Dia ini." Pak dia mana kita? Tapi langsung apa? Langsung diazani. Ra'aitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lawita naseng Nabitta, azana fi uzunil Hasan, wita Nabitta nabangi doccilinna Hasan. Nigero Hasan? Appona Nabitta, anakna Fatimah, silessurenna Husain. Anakna Sayyidina Ali. Terus. Jadi makanja itu koi bangi nanae. Jadi salah satu ya metto tu ko mato ko matika mettoi. Nappa ni sama kada, saja mi mama, latihan mi mano, Bang, latihan mi mano. Loni jaja anakmu. Battala garu ni ko bolana. Maka di bali bolana mai itu di baru bapak e nasa melo pertandingan. Ternyata dia menunggu lahirnya anaknya. Ya ko matika metto tau e, Pak. Kama toto matoa makurassara metto. Iya, makurassara. Ah, tapi yako tomatoa matika, ya pas sekalian, oh, jauh sebelum berarti kami, hati-hati ko nae, pekanjaki, loni tu jaju namu. Itu. Nah, ternyata mau biang hadir, anak yang baru lahir, ikapan na iyaro anak e nigi-nigi bangi ko bunga jajiwi, itu matu maladde ni tau ri lettu maraja. Ya. Itu hikmahnya. Ternyata saya ceramah di Kabupaten Sopeng, saya, apa namanya, bahas tentang ini, ternyata pura iyaro, engkero bapak-bapak sideppi katuda, maka di cocok ladde taseng Ustaz. Kere ka magiro, maka di engka naseng iyaro nureku jaji kebetulan di bapakna. Tapi ya lo bangi. Na iyaro nana makukkue samanna maladde mi tokko lokko bapakna. Jadi ero makna ko pole sianunna masalah-salah, iya si telepon kasi manye. Terus. To bali bolau kasi memana i kadi dilena poso-poso lo bolai. Sas loki jolo bangi nurita. Kaki lo ambo'na naseddena hafala bangi. Kaliwa topa iya macceppi de sebab. Aku patah cama kapa macam bang. Ya. Iya. Jadi itu bang, Pak, penting de na makkeda ko bi masigi, de. Ya. Banyak manfaatnya itu azan. Termasuk narekko engka bola melo iletteki, makanja tu ko ibangi jolo. Itu. Nappa ero pabbangnge disuroi matu, kada ko puraki bang, baca iye. Iko baca laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum, seterusnya kan. Ya. Nah, biasa tu napaguru-gurutta Sa Yusuf ero. Ada empat itu. Nabaca ero empat sudu, insya Allah itu boleh dinanre api. Nah, itu. Nah, masih ada seterusnya. Hikmah selanjutnya, iyaro na, kenapa mesti mendengar begitu dia lain sudah mendengar? Di Amerika itu, Amerika. De to nangko pole. Ku baca mi po gurui. Aro ko Amerika waktu adalah uang. Nah, makanya ko Amerika ya ko mana itawe, de pa nasiaga sono pura mana lo ni sappa dui. Maka itu anaknya dia titip. Ada namanya penitipan bayi. Dia titip di situ. Nah, ibu yang sebelum menitip bayinya, direkam dulu denyut jantungnya. Direkam denyut jantungnya. Dan ko tappa labani emma'na tappa terri anakna, ini pihak pantian ini, de tappa, penitipan bayi, de tappa na panik de. Langsung saja nacari rekaman denyut jantung ibunya, napasangi bawa doccilinna, Pak. Langsung anak itu tenang mendengarkan denyut jantung ibunya. Ya tona tu saba'na degaga lalenna idi wija madoraka ri tomatoe, terutama indoe. Itu? Nah, ini penting maksud, makanya tabe upakkulingi pe mattala lalo isara anakta. Iya ko isare anak itu pada tu alena ko isare alewe. Kan begitu. Contoh, de tona marigawa la contoh aleku to. De tona marigaga. Ya, dia masenga masih kepujian, de. To. Iyaro iya, saya tamat SD. SD 2 Massepe, baru lanjut ka Sanawiyah DDI Amparita. Saya tamat Sanawiyah itu 93. Lanjut ka lagi di Madrasah Aliyah Pondok Pesantren Pangkajene DDI lagi. Tamat ka Aliyah sederajat SMA 96. Lanjut ka lagi kuliah, ko matokka ro STAI DDI Pangkajene, pamega toje biasa na kayak, ih, makana dodong DDI. Iya, agini askuru DDI massikola, dega dui indona. Napa lama koro, kalalo je keluarga makkeda, kepuja ladani emakmu, apa sikola mana ke sikola agama, loko ko mancaji aku sikola agama monroi, loko baca doa. Itu. Tapi ero wettu ero kang, biccu, biccu ki ero wettu, lattu je makkukue biccu. Jadi to mette kasi. Kuna podanni tau makkeda, "Wi ke rumah sikola," de to mette. Tapi coba ni kare makkukue we, podangngae. Itu. Ko makkeda tedi ka jama-jama, kakak na jinna jama-jamangnge. Saya tamatan DDI. Kalau dulu orang bilang, "Sekolah di mana?" Bilang, "Iya, DDI makasih ya." Kalau saya, DDI. Tuh, bangga ki juga dengan DDI. Siapa pendirinya? Ki Haji Abdurrahman Ambo Dalle. Kalau orang Pinrang, insya Allah nakenal semua gurutta ini. Itu. Ko makkeda dega jama-jamana, kaki na jinna jama-jamangnge. Itu. Tadi saya ceramah sudah asar di Batu-Batu Soppeng. Baru bergeser ke sini. Sebelum saya ke sini ada menelpon. "Ustaz, mau ka undang ki hikmah maulid di Pomalae." Kendari dia. Pammasena Puang Allah Ta'ala. Barakka'na paddisseng agamae. Barakka'na paddisseng agamae, alhamdulillah. Pa iyaro tomatoae wettunna kasi tuo almarhum, aja lalo massikola ko tania sikola agama. Ndak boleh. Makkaro? Pajai, de wungko sokiki ko tania sikola agama. Loko melo ko lollo ape. Lissa ke lagi selo ape. Oh, digaisana, oh ya. Onro tiketna ambokku, ini pura maccica tangnga benni ka, boleh kare karo tangnga benni wengka. Ai de, nah langsung meto berdiri. Tukoe. Aku monrie tangnga benni mopi maddi bola dega manessa ke ko pole ugattukki okkoe, nappa utattangi ko arella. Bae, tappa iwi ngeraka, mana kono to iyaro. Bae, masessaki ye. Pammasena Puang Allah Ta'ala tidak turun lagi. Lettu makkukue, Pak, e. Moko tu bali bola moni lekto mo sigarusu tessere. Iya, pammasena Puang Allah Ta'ala. Ero ko matika meto to matoae. Kata to matoa, mangaribi lenya anakna tanga benni maddibol, de nasappa-sappai. Paling parah, anak makkunrenna tanga benni dega maddibol, dega sara-sarana. Nalani coki. Saya minta maaf, Pak. Ete, lisu muki pikiriki. Selanjutnya, Bapak sekalian, barakkana sikola agamae, itu, orang tua saya meninggal kurang lebih 7 tahun yang lalu, di umur 83 tahun. Saya tidak tidur sebelum bacakan Fatihah. Saya tidak tidur sebelum mendoakan. Iya, samakku sedding madosa ri Puang Allah Ta'ala, narekko loka matinro sebelumna liwuka tudang cinampa mangolokko ri kiblae. Begitu saya mau tidur, ambil air wudhu, terus duduk sebentar menghadap kiblat, habis itu berdoa. Saya bacakan Fatihah orang tua saya dan saya doakan sebelum tidur. Iya. Sebelum tidur saya doakan siapa lagi? Bukan hanya orang tua saya. Ulo dongeng mana bali bolaku. Iya. Kenapa saya lakukan itu, Pak sekalian? Karena saya yakin kebaikan sekecil apapun yang kita lakukan itu, insya Allah, "Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah." Yang penting aja telo tapodangi ko elei. Pura telo doangi wenni, ai manu-anu ko engka nasu balemu, pura lo doangku tu wenni-wenni. Aja na telo tapodangi, itu. Tajenni bawang iro pamalakna Puang Allah Ta'ala, saya yakin Bapak Ibu yang hadir. Allah itu tidak tuli, Allah itu tidak buta. Artinya apa? Sekecil apapun kata Allah, namo pekko beccuna mupagau, tette nawala Puang Allah Ta'ala. Anu madeceng. Sebaliknya, "Wa may ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah." Sekecil apapun keburukan itu pasti akan diganjar oleh Allah. Muciko-ciko tauwe, mujasipaka, mutipu-tipu, mupeddiari tinna, mutanro-tanro tau dan. Ai, naissa mana Puang Allah Ta'ala. Mode nissengi sidi pakkampong. Apa makuke, Pak, marajalela, Pak, nauzubillah min zalik, samanna orang bangga dengan maksiat. Iya. Hei, maji mujami itu sappo le, nacacca Puang Allah Ta'ala, saya makkomani tau idi. Makkomani tau. Iya nasolangki makuke. Cedde mi bicara tapi makkasola, makko manani naseng tauwe. Samanna ero gaga ko megani jamai namo maja cocok to. Kan makkero. Padahal menilai kebenaran tidak boleh melihat banyak yang melakukan. Nakkutana mani napodangu, podangi makkeda, dewa kutia. To, kan makkeda, ya, makko mani tau ya. Dewa kutia. Aja pertama-tama ki. Itu tabe, Pak. Lisuki paressa mana jama-jamatta. De togo mupaterri-terri tina pomalo dina. Hati-hati ki. Pamakukewi to baru lomba je tau melo sogi. De to niaccatte sogi, de niacciang, silakan. Yang penting halal. Kan begitu. Malah justru Nabitta nappatikekeng ri umma'na, "Kadal faqru ayyakuna kufran." Iyatu mappeddi-peddi'e macawe akaperekengnge. Nah, gitu. Nah, jadi saya alhamdulillah barakah Pak disa agama sampai hari ini pas sekalian. Kalau tu kak kasih boleh secapek apapun saya sampai di rumah, saya tidak tidur sebelum membacakan doa orang tua saya, bacakan Fatihah insya Allah. Karena saya yakin bacaan Fatihah itu sampai. Sesuai ilmu yang saya dapatkan, pendapat Imam Syafi'i, pendapat Ibnu Taimiyah, pendapat Ibnul Qayyim Al-Jauziyah, insya Allah. Nah, ero barakana pada agamae. Tapi coba gare tanya-tanya ki anakta. Engka moga ro umpamanya mate ni bapakna, mate ni emmakna. Tapoda-podangi gare. Biasa moga nak milo doang emmata. Nah, ini tanggung jawab Bapak yang hadir. Tapi kapan Bapak yang hadir na de nampekka ri wija pole sengnge sikola agama, jauh dari agama, nauzubillah min zalik. Hati-hati ki. Ya toh? Nah, jenenaro yaseng, jenenaro umassu makkeda, iyala memang ni sara lewe. Carana, tale sara wijatta. Terus yang pertama. Yang kedua, talai sara aleta dengan cara bagaimana? Perbanyak sahabat. Tuh, ka ku mega sahabatta tu, nappa makkeda malasai, naissengngi sahabatta kada, "Weh, malasai kasi anggotae." Tennapodo hatu madising. Apalagi makkuke, Pak, informasi tu cepat. Adanya media. Tuh. Wattunna mate tomatoae, langsung itu. Ha? Orang tua saudara kita, Lukman Hasyim, meninggal dunia. Langsung pesantren As-Salman Lakuan bergerak, para semua ustadz, sampaikan seluruh santri berkumpul, khatamkan Quran. Orang tua Ustadz Lukman lagi meninggal dunia. Itu ro. Cinampa, Bapak sekalian, iya ko mega sahabat, tapi ko mega banci. Ini lo doang kami maja. Apa mau pakitu runtu tau, nabacciki, natuneloraki madeceng. Mau paki, iya mau mega tennapodo sojo itu. Cocok mo, Ibu? Mantap. Neko to sisala tauwe, manessa-nessa nu madeceng pagau, nasama maja, nasama sisalaki. Kamakor. Makanya perbanyak sahabat, Bapak yang hadir. Supaya aga mega melo doangekki. Kan begitu. Depa tu makkeda mate, nappaki makkeda malasa, nappa ni kalian karebo, tennapodo tu kasi tennapodo, tennapodo. Kalau sampai kita meninggal, insya Allah. Nah, jadi ko megai sahabat, insya Allah. Mega melo doangki madeceng. Bae sangadie to mate pole, mega tu datang malaya. Kata, mega massempajangki. Manu sahabat terunang ero. Ya ko megai sahabat ta, itu termasuk isarai alewe ya ko megai sahabat ta. Ya. Seterusnya Bapak yang hadir, perlu to isarai ale dengan cara bagaimana, Bapak sekalian? Hati-hati. Jangan sampai nacappuriki ja. Apa iyaro amateangnge naseng Nabitta patanrupa. Patanrupa amateanna tauwe. Wa minhum may yuladu mu'minan wa yahya mu'minan wa yamutu mu'minan. Ada orang lahir dari orang beriman, hidupnya juga dalam keadaan beriman, terus matinya pun juga dalam keadaan beriman. Ini kelompok pertama. Itu, ai, depa nakennaki idi e. Nasaba depa to mate. Nah, makanya atikaki makkukue pae, tajagai ro, jangan merasa bahwa saya ini ustad. Itu, jauh dari godaan. Oh, justru iya tu. Pena matanre teppe'na tauwe, Pak. Pena jagona sitangnge nakiri tu iblis. Iye. Nah, umpamanya ko matanre teppe'na tau, majai makkeda itu jenderalna sitangnge nakiri ko tu. Engka to lulusu, engka to kasi de. Nah, enaro maderring kata-kata ustaz bawami, itu de nalulus iya tu. Aja na muteppu ustaz na kasi. Itu. Tapi makkoro wita makkukue keadaangnge, Pak. Ya. Padahal mega tu kutu ke dosa hal dini kali teppu-teppu. Itu pas kena. Nah, kembali kepada persoalan. Jadi, ini kelompok pertama, makanya makkukue pas kena tajagai lalo iro teppe'ta. Caranya bagaimana? Seringki datang dengarkan pengajian, ada acara takziah seperti ini. Bahkan makkunrai, ko lo majjuma makanja ladde tu, ko lo majjuma makkunrai. Itu. Tapi aja talo maddoca. Piko yaseng, maccurita. Kan kato merri uruntu masih kau, de na cocok iya. De na cocok iya lo majjuma. Apa iyaro makkunrai, iya ko lo majjuma, nacceri pakkatobbae, nappa nacceri sempajanna duanrakang, maka gugurlah kewajiban sholat duhurnya, pendapat Imam Syafi'i. Jadi, ko loki makkajuma, okko masigi sepi bolata seumpamanya. Itu? Tapi de tarukka. Terus taikuti ro katobbae. Ka iyaro cara makkotbah ro penting to. Nappa tacceri sempajanna duanrakang. Insya Allah, gugur itu. Aja na tassempajang loro. Itu? Tapi ko lomi marukka, lebih mukai talo. Namo tania ura makkunrai, ura newe lai kong kalo majjuma na menre pakkatobbae na curita jabana mulao. Lomi mala dosa tu. Iye. Menteri tu to menre makkatobba bendahara masigi, apa silolongeng dui je, aga, ai. Terus seddiro taddampai ngapa? Lebih meko apa daki? Makkatobbaki mappasilolongeng dui, napi wedding. Kene, dibicung jolo, ya. Awe, to makkatobba, ye. Makanya, Bapak sekalian, itu kira-kira 10 tahun yang lalu, mega mopa masigi iyaro sebelumna menre pakkatobba itu, iyaro pabbang bekkedua ero gili jolo lokko jamaae, nabaca haddese Nabitta. Fa idza sa'idal khatibu ala mimbari, narekko menre di pakkatobbae ri mimbara'e, fala yatakallam minkum, ajaki nengka maccurita. Wa man yatakallam faqad laga, niga maccurita maggau sia-sia. Wa man laga fala jum'ata lahu, niga maggau sia-sia, niga jumana lolong essoe. Maka nessa. Napa massalawa, menre di pakkatobbae. To? Jaji ero tainissengngi, makkukkuewe, de naga makkoro, Pak, uruntu. Eto? Kamu baga masigi, iyaro bangnge kedua, nabaca jolo, nappa terjemahkan lo ko supaya nissengngi tauwe. Makanya kalau saya khutbah Jumat, jarang saya tidak jadikan muqaddimah hadis ini. Apa mega kasi de nissengngi. Tu menre makkatobba, wih, maccuritai. Jangankan cerita, menyisik kuku pun, kata Nabi, tidak boleh ketika khatib sudah di mimbar. Toro jina tu karamat itu sebab magai khutbah itu masuk bagian dua rakaat. Tu, ase dua rakaat meni jamu dina. Dua rakaat ro, iyaro khutbah ro. Jadi, iya ko tollo makkajuma, aja na maccurita, mutama aja masigi, aja na maccurita. Itu. Aturunna makkoro, makanya ipudakki. Tapi makkukkuewe balala ni uruntu masigi, Pak, makkoro. Termasuk di Sidrap, Masjid Islamic Center, Masjid Agung. Ya, alhamdulillah. Itu saya perhatikan. Padahal ini penting. Nah, kembali kepada para sahabat yang hadir, jadi iyakko isarai alewe, hati-hati ki makkukkuewe keadaangnge. Ya. Akkatona asa Nabitta, "Wa minhum may yuladu kafiran wa yahya kafiran wa yamutu kafiran." Lahir dari orang kafir, hidupnya dalam keadaan kafir, matinya pun juga dalam keadaan kafir. Insya Allah kita tidak di sini. Amin. Kelompok tiga, "Wa minhum may yuladu mu'minan wa yahya mu'minan wa yamutu kafiran." Terus, lahir dari orang beriman, hidupnya dalam keadaan beriman. Nauzubillah, nacappuri ja, mati dalam keadaan kafir. Makanya tabe, anakta, iyaro anak makkukkuewe, Bu, yang kuliah jangankan di Makassar, di Pare-Pare saja. Apa iyaro ya, Pak, witai, Pak, sibalole ni ji makkukkuewe anak, sibalole. Anu, sibalole, sigaru-garu. Sigaru fello, ha? Kukkuewe anak. Makanya yang anakta yang tinggal di Makassar, apa dia tinggal di kos, apa dia dan sebagainya, kalau saya jangan sekali-kali datang lihat anakta, tapi seringkali ki pantau anakta. Itu, terus kalau ki lo mita aja tatelepongi jolo. Massidaki, to. Apa tu kita telepongi, wi, makanja mana tu ita apa tu ki? Magi lo podaki ye. Saya pernah kuliah di Makassar, di UMI, di Pasca. Engka, aga senaro asrama pole. Ujokkai ro engka anggota monro koro. Sekalinna tama ka koro, kebetulan ero asrama ero, kamar ero, tabbuka cedde pintunna. Jadi kukira tidak ada orang di dalam. Kai, katu di kamar ka. Wih, wih, katu ilaleng dua sipasang. Oh, poda nero anggota seka. Wih, jolo, aja nengka makui nasai. Dilarang melarang. Langsung itu nana poda, dilarang melarang. Dia nakasih wette. Itulah keadaan kita sekarang. Engka to sappisekku mabbali bola ro kos-kos e. Makkeda ko loko mita ndi naseng koe tengnga benni. Nauzubillah min zalik. Dena irita tama sufi ni rita madde. Tabe, Pak, saya minta maaf. Apalagi makkukkuewe, ko sibalole anakta maksudnya ero, siapa tahu runtu'i, sappai jodoh dan sebagainya. Nah, de to sepaham, de to seagama. Itu. Ini penting. Tapi de to marigaga podang anakta makkeda nai sappa-sappai padatta selleng. Kan begitu toh? Tuh. Iya. Nah, sekarang ini mega to kasiro nacappuri ja, nauzubillah. Ada juga, "Wa minhum may yuladu kafiran wa yahya kafiran wa yamutu mu'minan." Dapat hidayah, lahir dari orang kafir, hidupnya juga dalam keadaan kafir, tapi alhamdulillah cappuri deceng turung hidayah, pada akhirnya meninggal dalam keadaan beriman, termasuk Ustaz Yahya Waloni. Beliau itu mantan pendeta. Luar biasa. Mati dalam keadaan khutbah. Kanjana. Nah, iya riasa nakenna hidayah. Jadi, patanru pennangnge. Idi mani. Makanya selalu ki banyak berdoa supaya kita ini dituntun oleh Allah, matita dalam keadaan husnul khatimah. Ya, sering ki banyak berdoa ini, doa yang diajarkan oleh Rasulullah, "Allahumma inni as'aluka husnal khatimah." Eh, Puang, tapancajiang amatekku mati dalam keadaan baik. Nappacappuri deceng. Itu. Nah, sisala tu yakko tuli melo mukki sibawa ko de. Nah, de naga pada-pada acilakan narekko nacappuri ki ja. Mattengangngi boto. Ui. Tappa suju. Mattengangngi naseng makkandang ustaz si. Kandakki naseng. Sappa narapi giliran ero seppeku. Tomatoa. Tuli makkui. Makkedero sidi. Hei, idi si. Cennunnu makkui. Ero seppena ro to banta-banta. Seri kede, "Ih, batei." Batei naseng batei. Sekalinna uang naseng sappo kede. Wah, mati tongengi. Tatti dua ya sas kejadian nasengi. Makkandaki tapi engka tangngana. Jadi ero naseng anggota eppae, kalliba ka naseng sibawa ustaz. Termasuk nakatanya pelakuna naseng ro. Lima ki. Lo mana li mas madde iya palo sale ke, aja muko sale to mate je musala ye. Mappakasiri-siri ki naseng ke. Aja lalo ga maccurita. Makkeda makkoi mattengangi boto mate. Iya, iyakka minri jolo, iyakka ni minri lo bola. Pulero saja lalo ga maccurita. Tapi iserunangi ipoda makkeda ga maccurita, tu ipodangi benena. Jalalo popau. Kedi mage, mage nasa. Mattengangi boto na mate. Iya siro benena ro, de pada tattimpa siang limini bali bolanya. Aja lalo popo satu. Padahinya informasi yang tersebar, Pak. Saya tidak tambah-tambah ini, enggak. Ini kejadian ini, Pak. Yang cerita ini adalah pelakunya di antara yang lima orang ini. Maka nako makkuru model e, Pak. Nah, ko penyesalan di dunia masih ada harapan, Bapak Ibu. Tapi penyesalan di akhirat hanya saudara berteriak, "Rabbana absarna," wita tongeng di Puang, "wa sami'na," wengkalinga di Puang, "farji'na," palisuka kasi Puang lo lino. Mau apa? "Na'mal sholiha," mena makkamala soleh Puang. "Inna muqinun," mateppe tongeng na Puang. Penyesalan ini tidak berarti. Mega tau matu gara-gara ni lo lisu lo lino, aga mi muala gora. Demi tu napodangi Puang Taala makkeda makkatonanna i, mati ni siapa aja manenna i. Amo ala mi lisu na mate no. Itu. Ini penting Pak sekalian. Makanya tabe tasarai menni aleta makukkuewe. Nasaba insya Allah namase Puang Allah Taala degaga nasesa kue degaga. Itu selama kita hidup, kullu nafsin dzaiqatul maut. Setiap yang bernapas pasti mengalami yang namanya mati. Tingkalinga mo, ha? Setiap yang bernapas, sininna manyawai. De nakkeda Puangnge sininna matoai, de. De to nakkeda sininna malasai, de. Sininna manyawai. Makanya jangan heran ada yang baru lahir meninggal. Pak manyawai kan begitu. Engka TK na mate, SD na mate, SMP na mate, SMA na mate, engka toro S1 na mate, engka toro tangnga taung na mate, engka toro sampai 100 tahun umurnya. Termasuk gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, 106 taung umuruna lisu ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Engka toro tau Bapak yang hadir. Mangingngi te mitai. Ke depan na mati tau ero. Kira-kira engka ro kapang masalah-salah tekakna. Iya, natajeng mitai mate. Itu katongatto tu makkoro Bapak yang hadir. Wih, kau mupi ero asani mati. Onro kalellena ro akkalana, katoro tau kasina matu kita napulu malampe sugana, aga malampe sugana matoani. Itu, ini contoh Bapak yang hadir. Jadi, isengnge amate Bapak yang hadir, tidak memilih umur, tidak memilih tempat, dan tidak memilih waktu. Ini, perhatikan yang tiga ini. Tabe, mati itu tidak memilih umur. Kalau almarhumah ini meninggal di umur kurang lebih 50 tahun, cocok mo ini? 53. Saya pikir mega ko naliweng 53 umurna kamu pasti tidak cado kapang? Itu? Mega. Sago baru tepung. 64. Bonus sitaung itu, Puang. Tenna polo mega bonus ta. Itu, Pak, kalau sudah 63 tahun, maka macca Nabitta, hati-hati. Ako 64, we, bonus sitaung. Ya. Engka to pura siruntu, 140 taung umuru'na. Coba. Saya ketemu di mana? Di Urung. Pinrang to? Ko masigi e? Nasudenrenga mani boncinna massu makko me, massu masigi. Sebab karena saya penasaran, ko curi ro. Sampai di pintunya masjid, engkana to pasangi sandalana. Kamagi ta sioi nasang taddenna inakku dene sio. Kakasagani umuru'na itu mate kasi e. Nasakko de tassalana kurang lebih 140. Hei, tuli logo masigi nasawi na macai iko tenakko masigi massempajang. Iya ko degaga pona segandengi makkalolo pada-pada i, langsung dinre kasi tak dinre. Ini bagian bawah tinggal tulang. Saya perhatikan, Pak. Ya maka ko subui na, sako subui na, degaga coyolo ko masigi, tetteppa kani. Tapi kalau naseng massempajang loro, de na lisu lettu issa. Monroi. Nah, naseng pura manre naseng, lo naseng massempajang loro, pura pesissa matu nalisu. Ako degaga naseng appona naseng lo jempui, makkalolo bedde. Woi, mappikkiri kakala, katonga to kasi dena nulle lopo si, kamato tau liwe lopona. Seru-seru matanna. Deni to masigi. Awe, kasina. Kaya itu nakenna kaero, Pak, biccu muka. Itu. Tapi alhamdulillah, Pak, sekali. Loki masigi, Bapak di. Loki masigi, Pak. Apalagi taseddi-seddi ni jale takkadai macawe na aji ai. Wes. Saya satu minggu yang lalu, saya di Makassar, ditelepon seorang jamaah. "Ustaz, di mana ki ini?" Saya di Makassar. "Minta tolong, Ustaz, loki jolo bolai." Kemagiro nasai de, Mas. Mana seddi mappanguju na iye. Pulang koro kasi. Saya dari Makassar langsung ke rumahnya. Kan itu udah kasih goro. Maga ki nasai, manessa ji nasia macawe ini Ustaz si. Aku hade patu. Ku ingerang mopi makkeda macawe de patu. Naseddi narusanna mewa gurina makkeda agi guru-guru mappanguju ji. Pa nasa manessa ji nasengi musti mappanguju na ji nasengi ya. Kaita pa mega ini toba ta. Sempajata aja tellei. Banyak istighfar, banyak salawat, banyak baca la ilaha illallah. Iya mo tello daku he. To? Aga ro istighfar, iro istighfar daku paddampa dosana Puang Allah Taala, pallolo dosa ro. Aga pale salawat e, makkeda supaya namaseiki Puang Allah Taala tongetta lino lettu ahera. Akkeda apa lero la ilaha illallah? Iya tu la ilaha illallah ko seringi dibaca, mudah-mudahan Allah memberikan kemudahan di lafaz terakhirta. Ya ta? Makanya ko meloki matinro, tabe, seorang ulama ahli tasawuf, nigi-nigi tau melo matinro, napancajiwi lafaz zikirnya itu la ilaha illallah sebagai pengantar tidur, ya matu iya tu kolo mate, namo de gaga pakkada tuntungi. Napapanguju alena sendiri, malomo nabaca la ilaha illallah. Tingerrang matu, Pak, di. Makanya ko to melo matinro ko wedding, ko tonri matinro, Pak, engka mena bilang-pila ta paddeppe koro. Pak, di. Bilang-pila tataroi koro supaya beda itu pengaruhnya, Bapak Ibu yang hadir. Tapi saya minta maaf ini, di mobil saya alhamdulillah. Itu kan koro bilang-pila aja tasubui, tagattungi. Beda itu, Pak. Kenapa ini ta? Raki alhamdulillah. Jeppa sih. Itu, ko tomi matinro tapi rita, iyaro jolo jeppa ro. Aja napakkakka tu ri musapa kalau ko matinro. Iyaro bilang-bilang iyaro, yale pengantar tidur to, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Makanja iya ko de'ne rissa makkeda siaga ni ro ibaca, tapa matinroki, iya matu to makkenge iya ko loi mate, yarengngi fallomo-lomo nabaca la ilaha illallah. Apa kata Nabi? "Man kana akhiru kalamihi." Siapa yang akhir kalamnya la ilaha illallah, dakhalal jannah, dipastikan masuk surga. Ya, iyaro tengaro tellui sikkiri, iyamo sikkiri patellui. Astagfirullah, ke 100 minimal. Yang kedua, Allahumma salli ala Muhammad. Mau ka pakai Sayyidina boleh. Ya, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad boleh. Yang ketiga ada la ilaha illallah. Iyaro tellui, Pak. Ero anak-anak terus usahakan biasakan baca ini. Jangan tinggalkan tiga zikir. Insya Allah, Allah mudahkan urusannya. Ini zikir ya. Dari sejak dini ajaran itu supaya Jadikan amalan itu. Astagfirullah, Allahumma salli ala Muhammad, la ilaha, masing-masing 100 kali. Saya terima dari gurutta Profesor Doktor Rahim Arsyad. Jangan tinggalkan zikir yang tiga ini, Nak. Ya, alhamdulillah. Ya, itulah saya, alhamdulillah, saya amalkan itu. Astagfirullah 100 kali, salawat 100 kali, la ilaha 100 kali. Diusahakan. Apalagi kita seddi-seddi makkeda kanangi ko maco-coani je tu manessa je macawe ni, Pak. Iya, lebih meko Pak bitau ki. Apa ketua je bitau Pak, kowe moto-moto betta. Ah, betta nama toa. Itu. Macigo mani itu ko engka tomatoa lo betta. Itu artinya bacaku, Pak. Ko macoani malepo urampe tu ri tempat leke. Iya ko tomatoana makanja tu ko bola masigi, bola masigi. Aja na bola, bola rondang. Taddampeng ka, Pak. Bola masigi. Iyana ro talasar tapikkiriki ro. Iya, itajani wettue, ko lo siloro, to lolo masigi. Itu. Supaya apa, Mas sekalian? Nah, iya ko engka tau pabbere jama, insya Allah. Dengan istiqamah, selalu ke masjid, insya Allah. Itu nassabari matu, naccappuriwi deceng nasaba barakka'na bere jamaah. Ha. Pallawangenna itu sempajang nonroi matu, insya Allah. Megi tu lo mabbere jamaah, poli mabbere jamaah, insya Allah. Itu. Nah, kanja'na ko to pammasigi, na ko to mate bae sangadi, na mega tau icenning atinna tu massempajangki. To, ka ko pammasigiki mancaji saba manekki tu lokko pammasigi e. Siwenni mi digaga tu pabbere jamaah, Pak, sappa tu. To? Mana digaga Pung Haji konronne? Mare ayo mpaddu tu na. Ke di mana ka manre lasi wenni jadi. Wettu lasi mau kue. Jadi nase karo kasi apa dutu na leno masa pajatu dami. Dia minta ditanya lagi, magi ni Pung Haji palero nase liu ni je wito re papi ni. Ini dia minta semana meroroti ko si pemadangi. Makkomiro perjalanangnge, Pak. Tabe, saya minta maaf ini. Iya ko maupaki na malampe umurutta, makko accappakenna matu, sappaki na sede malasai. De na metta rumah sakit, de na metta kede, innalillahi, iya mati, mati Pung Haji. Begitu. Iya ko pabbere jamaki, insya Allah, cenning atinna tau lo massempajangki. Gitu. Nah, jadi de napaja urampe loki mabbere jama, Pak. Ibu-ibu juga di. Tuh, kamu tinro tuh. Oke, mabbere jama, Buda. Insya Allah. Ya, makanja itu burane lo mabbere jama, makkunrai makanja tu ko lo mabbere jama. Kalau dulu Anda mungkin dengar afdal di rumah, kalau saya afdal di masjid. Kalau itu afdal di rumah dulu, nasaba dena aman kampongnge. Awal mula perkembangan Madinah, perempuan itu sampai disampaikan oleh Nabi, afdal di rumah. Kenapa? Ternyata saya baca itu asbabul wurudnya hadis. Oh, iyaro wettu awal mula perkembangan Madinah, dena aman kampongnge. Jadi, makkeda Nabitta malebbi ko bola makkunraie. Tidak lama kemudian aman kampongnge, makkeda Nabitta, "La tamna'u nisa'akum al-masajid," aja maccangngi makkunrai-kunraimmu lao ri bolana Puang Allah Ta'ala. Magai naseng amanni kampongnge. Makanya itu Masjidil Haram, Masjid Nabawi di Madinah, Pak, tidak ada pelarangan itu. Tidak ada pelarangan. Malah saya sering sampaikan, jamaah haji, jamaah umrah, tidak ke Madinah tidak ada masalah. Tidak ada hubungannya jamaah haji dengan jamaah umrah ke Madinah. Tidak ada hubungannya. Tidak ada. Tidak ada di situ wajib haji, tidak ada rukun haji di situ, tidak ada. Makanya upodangi te wenni rolo ko Labolong. Makanya engka ga melo umrah, masempo mi. Mappammula luttu Makassar, lettu Jeddah, tamani Mekka mattawafa, pura mattawafa massai, pura massai tahallul, selesai. Lesuno. Iye. Majama makkeda tanpa pesawat, ba, tawaja 10 na juta. Adai mujami makkeda kamoga tola lesu. Apa laleta mi? Kami ga jadi sapa masempo itu, jadi rupa dakki ro masempo ro. Sapa masempo aja na talo Madinah. Makanya itu jamaah umrah, kenapa padat sekali di Mekah, tidak sepadat di Madinah? Banyak itu jamaah yang bolong-bolong itu, paham? Ya, pura ma umrah, meddei, dia tidak ke Madinah. Nasaba de metto ga hubunganna jamaah haji umrah di Madinah, tidak ada. Aga milo Madinah, makkeda gurutta tukku pesantren, massi nyawana tu Nabitta, ako nisseng engka umma'na lo tana Mekah, nanena do celle-celle ko Madinah. Ha. Satu. Yang kedua, apa kita tujuan datang di Madinah? Tello mala barakka bere jama'na Masjid Nabawi di Madinah. Sekali sholat 10.000 di kampungta. 10.000, Pak. Jadi lima mpenni mi monro Madinah, 5 kali 5. Hei, kali 10.000. 250 to? Mega cella matematikana ko. 250.000. Ko lisuki lo kampota, siaga umurutta napau dilolongero. Iyanaro iloro Madinah ro. Itu. Nah, yang selanjutnya belum pi di Masjidil Haram. Ya, selain sholat berjamaah, apalagi ko yulle koro monro oro essono ko Madinah, terus massempajakki berjamaah tidak dialpakan sampai 40 kali, itu kan 5 kali 8, 40, itu namanya arba'in. Kalau sempat ki, bisa ki dapat arba'in, bebas neraka. Nah, ini luar biasa, Pak. Tapi tidak alpa pi salata selama 8 hari, 40 kali berjamaah tidak terputus. Nah, ya, aga pilo Madinah, datang ziarah kubur. Kuburannya siapa? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kubur Nabitta, kenro monro kubur Nabitta? Di lalenna masigi e. Engka pole bola nasattania? Hi, engka? Nasattania, Ustaz. Itu nasa kubur Nabitta saliwenna masigi e. Kan niga makkeda? Nakkeda engka anggota ko Korea, Kak, pole mo Madinah ro anggotata. Nasa, de nangka, Pak, Kak. Baji mappangewange. Saya kasih tahu begitu, Pak, kayaknya tuh apa? Nakkeda pekko yaseng, nakkeda ilalang, Kak, ilalangi monro. Sangade nakko pura palette ni ko palette. Tapi makkedani jadi ilalanna ro, Pak, ilalanna. Ko maaf, nakkeda anggota saliweng, ada aku di mani. Saya minta maaf ini, Pak. Makko wettu nangka puressa. Ko nappa nasedding katollo boleh makkeda berdebat ro, yaro kaburu ina saliwenna, saliwenna. Masettoni ha pole. Itu. Ilalanna masigi e, Pak. Makanya kalau ada yang bilang orang yang sholat di masjid yang ada kuburannya di dalamnya haram, maka semua yang sholat di Masjid Nabawi di Madinah tidak sah sholatnya. Gitu? Nah, apalagi kalau kena di belakang masjid, tidak sah sholat. Lo maki ke masjid, termasuk Masjid Mangkoso. Siapa pekuburannya di situ? Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle. Nah, alena millaui. Kan begitu, Pak. Panrita, iye. Bahkan termasuk ale malebbina Nabitta, seandainya itu menjadi apa namanya, menjadi masalah, tentu Nabi sebelum dia meninggal akan tahu. Baja segede ko mate ka, aja mulemma ka ko. Itu, tapi justru Nabi mengatakan, kenro-kenro ka mate ko to ka mulemma. Ah, meninggal di situ di rumahnya. Memang awalnya kuburannya Nabi tidak masuk dalam masjid. Kan beli bola masjid Nabawi di Madinah, tapi begitu pada pelebaran, tamani tengah masjid. Ya, nah, jadi saya minta maaf dengan sangat sini teman-teman lebih kengke hadir. Jadi makkukkuewe kesimpulan natale sara letai sebelumna nasareki tauwe. Nah, itu apa? Insya Allah namasi Puang Allah Ta'ala, lisu manekki ri mamasina Puang Allah Ta'ala. Dunia ini sangat sebentar. Makanya dalam Al-Quran, "Ya ayyuhalladzina amanu taqullah." Hei orang-orang yang beriman, bertakwalah kepada Allah. "Wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad." Pada soro ko paressa alemu, aga tu tapassediang aleta baja. Baja yang dimaksud di sini apa? Akhirat. Kenapa Allah mengatakan lighad? Baja. Makkeda bettuangenna, iya tu lino pada elona ko baja ni. Cinampa ladde mi tu, Pak. Nah, sekarang ini waktu, Pak, tidak terasa. Itu. Ciri-ciri. Dah habis seminggu. Ciri-ciri. Malah pasti tahu. Sebenarnya ro, apa faktor kesibukan atau memang keadaan ini sudah memberikan tanda kepada kita semua bahwa dunia ini semakin dekat akan kiamat? Iye. Jadi oleh karena itu, mudah-mudahan alena almarhumah ada anaknya satu, ya, mudah-mudahan anaknya ini insya Allah selalu mendoakan orang tuanya, mamanya ini. Kita semua sahabatnya yang hadir, idi sikampotta sini tonton bikin ki hadir, ya. Salam ini saraleta loki mabbere jama, Pak, luar biasa, Pak. Saya selalu di mana-mana mendengungkan ini kepada jamaah, loki mabbere jama. Luar biasa itu. Gugur dosa, dapat pahala. Langkah kita itu luar biasa ke masjid. Beda dengan langkah-langkah di tempat lain. Langkah ke pengantin beda dengan langkah ke masjid. Langkah ke tempat ini, pasar, toko, ya, tempat rekreasi, beda langkah kita menuju masjid. Iya, langkah kaki kanan dapat pahala, kaki kiri gugurlah dosa. Oleh karena itu, mudah-mudahan alena almarhumah harapannya pertama selalu berharap untuk didoakan, ditabe, sininna to mateta tu mata jamana tu paddoang. Ya. Yang kedua, mattajeng itu kasi bacaan Quran, minimal suratul Fatihah, ya, insya Allah, ya, sampai seperti sampainya pahala puasa dan haji. Yang ketiga, menunggu disedekahkan. Iya, jadi tasidekkangi tu mateta, Bapak Ibu yang hadir, mau sedekah di masjid, mau di pesantren, mau berapa saja. Tapi ko iya, ko mega duita, apa mega sumbangatta. Dena nacocok daripada kade siagi-siagi di meni bawang. Isenna massumbang 10.000 manenna matu kela ikan di maka ini ko matu pulangi makkeda siagi-siagi. Itu. Pulangi makkeda ero mega duita, apa mega sumbangatta to. Ah, makanya mi ka podangi iya wenni makkeda assumbakki. Ko de gati semmunri massumbang, ko lo pesantrengnge massepe. Cocok moi, Pak, di? Ya, kan itu nomor tiga podakki, itu sitisseng itu ko de ufawi. Ya, itu mereka puangnge. Ya, le artinya ko pura poi di mani matu. Mudah-mudahan massumbang manekki. Pesantretta, alhamdulillah, karena paling banyak santri kami dari Pinrang. Di Massepe, Pondok Pesantren Tahfizul Quran Al Hasyimiyah. Santri yang baru masuk ini kurang lebih 90 orang. Jadi dengan jumlah 250. Santri penghafal baru masuk tahun kelima. Ya, alhamdulillah sumbangan atau Pinrangi saya alhamdulillah luar biasa. Sampai tadi sebelum saya berangkat, sebelum asar, ada dari Labolong datang sana. De namelo ko tania newa siruntu, magaro kariba, naseng loka massumbang, Ustaz. Sumbang aga, tehele, alhamdulillah, Pak. Kebetulan, Pak, iyaro onronna pakkapala ai kasi loi tehele, na 500 dos. Uro reke-reke 500 dos. Jadi, ini kena tama 200 dos. 300 pi dos, Puang. Deh, gini to, apa lagi? Pada-pada tomi kan? Syukur gitu, kong kata melo mopi sumbangatta, Pu. Engka matu nangka wettu pada melo maneng mabbere waramparana tauwe, tapi de nagaga engka nasedekah wettu. Kenapa? Dunia sudah mau kiamat. De nagaga. Ya, makuke syukur ki, Bu, kong kata lo melo bolata, siagi-siagi teringi. Apa syukur kitu, engka mopa to millau ko idi, maga lebih kede tuli diceng alo mangillau. Itu yang selanjutnya, syukur ki ko engka mopa to melo male sara agamae, napancaji ki to massumbang. Itu. Bahasa nana kasiai, de namo salama tasiaga, Allah bolo wenni ro mata siaga, alhamdulillah. Iye. Nasa magai, de umakkeda de to masiri ka, aku masiri tena to kepentinganku. Saya pimpinan, Pak, kurang lebih 5 tahun tidak pernah terima gaji sebagai pimpinan. Karena saya sudah berniat wakafkan diri saya di pesantren. Saya mau melihat pesantren hidup dan saya tidak mau hidup di pesantren. Itu niat saya. Alhamdulillah perkembangannya, Bapak sekalian. Sudah 250 santri sekarang ini. Kong kamelo masepe mite telo matuki. Iye. Jadi ero melo podakki, sidos 100.000. Ya, ero tehele sebenarnya de nagenna 100.000 lina, tapi engka toni semmenna, Pak, de nadekke tehele ko dega semmenna. Cocok moi. Oh, ya. Tapi itu cocok moi itu. Ya, jadi 100.000 ibulatkan, Ibu, di. Mo sitengnga dos utarima to. Iya, siperrapat dos ga. Utarima maneng. Loki tune koi matu, alhamdulillah, loki TF lewat rekening yayasan, alhamdulillah. Dan seluruh santri kita mendoakan, insya Allah. Yang selanjutnya, saya pribadi tidak tidur sebelum mendoakan seluruh yang telah bersedekah di pesantren kami, Pak. Lima permintaanku napaka matinro tu, Bu. Pasiduppayangngi akkattana sininna to pura massumbang. Seginiangngi dalle'na, angkat penyakitnya, jauhkan bala, panjangkan umurnya, mudahkan urusannya. Itu doa saya baru tidur, Pak. Pammasena Puang Allah Ta'ala. Alhamdulillah, pesantren tero. Jadi makkukkuewe, sangat dibutuhkan adalah pangelli tehele. Iye. Ya, idi mani matu. Mudah-mudahan ka, iye, camat, lurah. Itu nomor tiga polaki to. Deto gaga usaha rupa camat de gaga. Ini roba makkeda ko urusu agamana Puang Allah Ta'ala, in tansurullah yansurukum. Niga murusu agamana Puang Allah Ta'ala, yurusu toi ri Puang Allah Ta'ala pakkalinonna. Jadi, idi mani paskela, sukkuruki nengka ka melo sumbangeng ko idi. Ya, jadi siagi-siagi matu, insyaallah. Itu nomor gaga tu pau, sebab dicingetta mato dan ini akan menjadi sadaqatul jariyah, menjadi amalan malari. Semua anak kita koro pesantrengnge namo tinro-tinroni pakkapalae, insyaallah lolongeng tokki appalang idi engka sumbangatta koro. Ya. Dan itu insyaallah semua ini akan menjadi saksi nanti di akhirat. Barakka sumbangatta. Itu siko bicara linoki, as-sadaqatu tadfa'ul bala. Yaitu sidakkae napabelaiki pole abalae. Dawu mardakum bis sadaqah. Buraiwi lasammu nasaba sidekka. Insyaallah. Ya, kalau ada yang mau bersedekah na ada penyakitta, tak kunjung sembuh-sembuh, mettani kasi maccenne mabbura, coba insyaallah arahkan ke sedekah. Ye, niatkan, Bapak Guruna Syekh Ali Jabiri. Ko engka naseng lasatta, massidekkaki, niakangngi, "Ya Allah, mudah-mudahan dengan sedekahku sembuhkan penyakitku. Bismillah." Baca si makko siro, massidekka siki, "Ya Allah, sembuhkan penyakitku dengan berkah sedekahku. Bismillah." Selalu begitu. Ha, itu si pemanyang kana tak betak-betak tu. Artinya, pada ke sedih kecauni kasi murusu, coba arahkan ke sedekah. "Ya Allah, pabbarakana sedekahku, pattujuang wijakku Puang ri agamata. Bismillah." Apa yang kita niatkan? Karena sedekah itu luar biasa itu barakka desengnge sedekah. Jaji sininna tu decengnge, ilolongeng manengngi barakka nokko lino, appalanna ko pisari munrinna Puang Allah Ta'ala. Nah, termasuk sedekah itu insya Allah. Jadi saya kalau diberikan amanah untuk sedekahnya ini, bahkan saya tawari jamaah satu kamar itu ada namanya wakaf kamar 50 juta rupiah. Ya, wakaf kamar. Engka setto terus kurusi nama tu pintu. Iya, namanya to almarhumah Darmawati. Wakaf 50 juta. Contoh, ye, contoh. Ya, siapa tahu kami lo 50 juta satu kamar, insya Allah. Jadi ada dari Parepare, maka dari Pinrang, Makassar. Nah, letak dua kamar untuk mamanya dengan bapaknya. Ya, sumbangannya atas 100 juta itu dua kamar, insya Allah. Jadi sikonya ruka pole pelettu keki mamagi-magi na pabbarakka Puang Allah Ta'ala. Insya Allah, aga mancaji pappalettu taddampengka narekko engka denre micawa-cawa mamagi-magi cawa-cawa mabbarakka. Nasaba deceng upalettukekki, niat madeceng upodakki. Mudah-mudahan padangkani male saraleta, terutama sempajang berjamaah ko di masigi, insya Allah. Iya, demikian, sekali lagi saya mohon maaf jika ada kekurangan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.